Mina olen Maido Pakk, olen 22-aastane ründaja ja mängin see aasta Tammekaist. Maido, mis klubide eest oled varem mänginud? Tulen Pärnust, mängin on nooruspõlves Pärnus, siis kuni olin 17, läksin mängima Soome. Mängisin Soomes 2 aastat, enamusajast olin vigastatud ja nüüd olen Tammekas. Ja kuidas jõudsid selleks hooaegs Tartusse? Tõi mind siia agent, kes on ka Tammeka omanik, ehk siis Babak. Ja tulin selle pärast siia, et ta pakkus mulle, et ma saan siia taastuma tulla võimaliselt ja siis ka esindada Tartu Tammekat. Vutivaatlejad on rääkinud sinust kui mehest, kes peaks hooajal 2012 enda kanda võtma liidrirolli Tammekas. Kuidas suhtud sellesse? Suhtun üsna. Loodetavasti suudan selle täita, aga eks üksi ka ei tee kõik väljakul ära, et loodan teiste abi ikka, et üksi ei tee midagi siin väljakul. Mis positsioonile peatreener Tiirik su istutab? Siin nagu soja, loodan, et ründesse. Kui palju oled sa varasemas elus Tartuga kokku puutunud või Tartus elamisest tunnistanud? Elamisest tunnistanud nagu ei ole, aga isa poolt sugulased. On mul siin onu, 2 onu, 1 tädi, rohkem nagu ei olegi. Aitäh! Aitäh!